Den e korte di promé instansia i di korte apelashon bo tin un hues i otro tin tres hues. Esei ta e kortenan unda ku echonan ta wòrdu investigá, echonan ta wòrdu kontrolá. Nos tema nan den esei ta feitenrechter. Dus e korte, e dos promé kortenan ta esun ku ta bai wak e echonan. Oké. Na momento ku bo ta bisa ku no, bo no ta di akuerdo ku e sentensia di hòf, bo ta bai kasatsie, anto enanan e kasatsie, Hoge Raad, no ta bai wak e echonan. E ta bai wak solamente E sentensia ku tin na hòf, si su motivashon ta komprendibel, ta lógiko, ta pas den e kuadro di lei i si e proseduranan di lei a wòrdu sigui korektamente. Dus, e no ta bai tuts di nobo kiko a pasa, e ta bai wak kiko a pasa i wak si esei ta pas den e kuadro legal. Ami komo un outsider, un laiko, kiko mi tin ku mira mi dilanti, señor Gomez? Ta bai tin, meskos ku na Aruba, un hues sintá meimei, anto dos abogado ta bringa òf esaki ta bai kompletamente riba papel so? Bon, den e bo tin e prosedura por lo general ta riba papel, pero semper bo por pidi pa tin pleidoi físiko tambe. Ora bo ta bai físikamente na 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 Hoge Raad, kual ta sigui hasi un biaha tambe, unda bo ta bai bo ta bringa e kaso na na Hoge Raad. Pero e scope ta diferente. I na scope diferente. I si den e prome instancia na apelacion bo tawa tin Ministerio Publico i bo tin e acusado cu su abogadonan i e hues, na Hoge Raad bo tin un figura adicional cu ta e abogado general. Abogado general ta miembro di Corte Supremo, e no ta un hues cu ta bay dicta over di e caso i e no ta forma parti di Ministerio Publico tampoco. Pero obviamente ta un hende cu hopi experiencia, hopi studia pa tin e posicion einan, anto e prome cu Hoge Raad bai disidí riba e kaso, e ta pasa den ful e doshé. Oké. Dus tur loke pasa den promé instansia, tur loke ta pasa den apelashon, e ta pasa riba dje, anto e ora e ta bai traha un konseho. E ta traha un konseho, e ta entreg'é na na Hoge Raad. Esei ta e kasasieadvies? No, esei no ta kasasieadvies, esei ta e advies van de advokaat-generaal. Oké. Oké. I esei a wòrdu duná dia diestres di desèmber binti 22. Oké. Dus despues ku el a repas'é, el a bisa, Tende aki, e apelashon a bin, tabatin kuater base a base di cual e apelacion na Hoge Raad a wordo haci, el a bisa en corto, M'a repasa tur cuater y segun mi ningun di cuater ta suficiente pisa pa of ta cumpli cu e requisitonan pa Corte Supremo caser e decision. Awor esey ta su advies. Corte Supremo no ta mara na e adviesnan, pero ta tene cuenta con esey. Dus e ora nan ta bay repasa e adviesnan, Nan tambe ta bewak e doshé, anto e ora despues nan a tuma e desishon. Ora bo bisa nan, ta un hues ta tin kasatsi òf tin mas hues? No, nan no ta piando di mas hues, nos ta piando di sinku hues ku ta repasá e e Ke men ora bo bai kasashon, en bes di tres hues, ta sinku hues tin Korekto, eksaktamente. Dus, e ora nan ta pasa riba esei, i obiamente nan lo tin un partishon di kon ta hasi e trabou, i nan lo yega na un konsensus, dje nan e sentensia ku ta bin. E sentensia ku nos ta wak awe ta produkto di esei. Anto si nos wak e sentensia, kiko e sentensia ta bisa? Eigenlijk e ta bisa ku nos ta volg e konseho di e abogado general. Dus el a wak e kaso, el a wak bon, i nos ta wak ku nos ta wak no solamente pa e motibunan ku el a el a duna, pero tampoko nos ta wak ningun otro motibu pakiko nos tin ku bai bèk na e nos tin ku bai interferí ku e sentensia aki. I loke nan a hasi, nan a rechasá e apelashon. Na momento ku bo rechasá e apelashon, Korte Supremo rechasá e apelashon, e ora e korte, e sentensia di e korte di apelashon, esun e ora ta stat vast, ta bira definitivo, anto e ora e Ministerio Públiko por bai ehekutá e sentensia einan. Si bo kende para un rato riba e kuater puntonan ku a bai kasashon, ta lo siguiente, Uno, e defensa a bisa ku tende ta prokurador general so por persiguí un minister i no un fiskal normal. I riba esei korte di apelashon a bisa kaba ku nan a wak den e doshé ku en bèrdat Procurador General t'esun ku a duna instrukshon, t'esun ku a hasi aanwijzingnan i p'esei e argumentenan Abogado General no ta konsider'é bálido. E di dos motibu tabata ku a apelá e motivashon di un di di e tres kondenanan pa loke ta trata di di labamentu di plaka. E otro dosnan no a apelá e nan motivashon. Anto riba esei e abogado general i Korte Supremo a bisa ku e motivashon ta komprendibel, komprendibel den terminonan hurídiko manera ku el a hink'é den otro. Si Korte lo bisa ku e ta inkomprendibel. Anto ori e motivashon no ta adekuado, anto ori e por mand'é bèk. Un otro argumento ku a usa pa e apelashon na Korte Suprema tabata ku e situashon inhumano den kual e detenshon a tuma lugá, inkluyendo e periodo ku tabata na kia, violashon di derechonan humano, pero einan tambe tantu abogado general komo e Korte Supremo no a haña ku esei tabatin un base. I p'esei tin un base lo nos mester tin un historia di tur hende ku ta na kia ta wòrdu lagá liber òf ta haña un redukshon di sentensia pasobra e situashon ta malu i no ku e situashon San Nicolas ta bon òf na kia ta bon pero no ta dje e malu ei ainda. I e di kuater tabata un unda ku nan a alegá ku si e prosedura di na Korte Supremo tarda muchu hopi. Anto i nan Korte Supremo ta bisa wak bèrdat tabatin un tardansa Kòrtiku, pero e tardansia bin dor ku Hof, dus e Korte di Apelashon a tarda di manda e doshé di Kòrsou pa Den Haag. Atrobe, esei ta algu mi ta suponé ku ta di nan ku nan organisatorio, pero e prosedura, bèrdat ku ta un tardansa, pero e prosedura na Hoge Raad no a tarda asina hopi ku lo mester tin konsekuensia pa ku e sentensia. Dus esei ta loke e abogado general a konkluí i esei ta e argumentonan ku abogado ku Korte Supremo a tuma over awe den e sentensia ku nan a duna awe. Ya. Kiko ti pasa awor? E sentensia ta 3 aña, esei ta staat vast awor aki? Si, e sentensia ta 3 aña. Si mi vertale un rato den luna, nos ta piando di 36 luna, pero den sentensia tambe ta bisa ku bo tin ku kita e tempu ku meneer Croes tabata detení anteriormente. Den sentensia mi ta wak na ta referí na 76 dia, segun mi esei ta na kia i por tabatin un periodo promé.